bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 25 di juli. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Rey Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Aruba ta number un den stabilidad politico den Caribe y number cuater den stabilidad politico na mundo, segun e canal Caribbean Lifestyle. Ademas, tin varios aspecto cu mester mehora pa drecha e problematica di UTV, ATV y Departamento di Transporte Publico tin un comision pa haci e trabou aki. Tambe, binticuatro oro, bintiun zilver y diestres brons ta e medayanan cu Perla Gymnastics a logra conquista Na e kompetensia na Medellin, Colombia. I den internashonal, dos piloto a fayesé despues ku un avioneta a aksidentá na Gresia den intento pa paga e kandelanan forestal na e pais. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Aruba ta number un den stabilidat polítiko den Karibe i number kuater den stabilidat polítiko na mundu. Esaki e kanal Caribbean Lifestyle a indiká resientemente. E kanal ta promové paisnan den Karibe ku ta destaká komo bon lugánan ku no solamente ta ofresé bishitantenan bichnan bunita, pero tambe otro aspektonan ku ta hasi bishitantenan ta konsiderá i skohe islanan aki den Karibe komo un bon lugá pa bishitá i biba. We explore the best places to live throughout the Caribbean region. In today's video, we'll be delving into the tropical paradise of the Caribbean to uncover the top 10 most politically stable countries in the region. And finally, we come to our number one spot the most politically stable country in the Caribbean, Aruba, with a remarkable score of 1.47. Aruba is considered to be the fourth most politically stable country in the world. Among countries like Singapore and New Zealand, Aruba is a constituent country within the Kingdom of the Netherlands, which some state has helped to establish a notable level of political stability. The country, even though it is connected to the Netherlands, still operates under its parliamentary democracy, with regular elections and peaceful transitions of power. Aruba upholds the rule of law and is known for its strong judicial systems, which ensure the protection of civil liberties and the human rights of its citizens. Additionally, Aruba has focused on economic diversification and sustainability, with tourism being a vital sector. The government's emphasis on social welfare, education, and healthcare has contributed to the overall well being of its citizens. So, great job for Aruba! I nos ta sigui mesora ku Promé Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, enkargá ku Ministerio di Asuntunan General, Organisashon Gubernamental, Infrastruktura i Planifikashon Teritorial su resumen di siman. Resumen di siman di Ministerio di Asuntonan General, Organisashon Gubernamental, Infrastruktura i Planifikashon Teritorial. Durante un konferensia di prensa di gobièrnu, Prome Minister a elaborá riba e situashon di Secrets Hotel. El a splika ku pa gobièrnu Secrets ta un proyekto hopi importante ku lo kontribuí na desaroyo di San Nicolas i desaroyo di Aruba en general. Prome Minister a indiká ku tur prosedura a kana korektamente pa e hotel wòrdu konstruí na San Nicolas den e area destiná. Pues, den e último veredikto a pidi gobièrnu pa supstansiá dos aspekto mas mihó i gobièrnu ta finalisando esaki pa por kontinuá ku e proyekto, sperando ku pronto por mira ku e desaroyo ta kontinuá na e hotel. Mirando ku Aruba a forma un parti hopi importante den e Segunda Guera Mundial, a bin ku e proyekto pa konstruí un memorial na punta di Sero Colorado, pa asina komunidat di Aruba por rekordá e parti di historia aki di nos pais. E ta un proyekto konhunto ku Ministerio di Asuntunan General, Ministerio di Turismo, Ministerio di Energia i tambe fondo di E-Tourism Product Enhancement Fund, ku lo yuda pa hasi e proyekto aki un realidat. E ta un proyekto di impakto finansiero abou, pero ku un gran balor históriko i kultural ku lo trese desaroyo pa San Nicolas. E fecha pa inaugurashon lo ta kuatro òf sinku di mei binti bintikuatro. Xavier University School of Medicine basá na Aruba a hasi entrega di dos beka na balor di 189 mil florin na dos studiante di Aruba. E studiantenan Darlene Doll y Vania Tromp tin e pasion pa continua nan estudio den medicina y a logra bin na remarca pa e beca aki, pasando nan evaluacion y entrevista exitosamente. Prome Minister ta gradeci Xavier University pa tur loke nan ta haciendo pa engrandece nos sistema di enseñansa y pa tur inversion haci den nos economia. Tambe ta gradeci Minister Andy Croes pa su vision y determinacion pa cu enseñansa. Un logro sigur grandi pa dos studiantenan aki cu lo haña nan estudio cubri completamente pa e siguiente cuatro añanan. Durante un conferencia di prensa di Gobierno, Prome Minister Evelyn Wever-Croes hunto cu señor Adolf Croes di Departamento di Recurso Humano a elabora riba e proyecto di Land Academy Aruba. Esaki ta un plataforma digital di enseñansa gratis pa tur trahadó públiko. E proyekto aki a wòrdu introdusí dia dos di mei binti bintitres, den kuadro di introdukshon di e programa di presentatiemanagement manera stipulá den e landspakket. Apesar ku e proyekto aki a kuminsá un par di siman atras, a skohe pa duna un rueda di prensa pa asina mas empleado públiko ta al tanto di e proyekto i tur loke e ta ofresé. Gobièrnu di Aruba djaweps binti di yüli a uni ku e komunidat kolombiano na Aruba den e selebrashon di nan 213 aña di independensia. Na Aruba tin un kolonia grandi di kolombiano ta biba, algun ya pa tres generashon. Prome Minister gradisí tur siudadano kolombiano ku a laga nan hogar pa bin yuda nos desaroyá nos ekonomia i a keda den e tempu bon i den tempu ménos bon. Pabien ku e dia di independensia di Kolombia. Te otro siman pa un otro resumen di siman. Deporte riba su mes ta rekerí dedikashon, disiplina i hopi sakrifisio. Kada atleta su soño ta partisipá na un wega olímpiko. Pa hasi e soño aki unu realidat ta dediká hopi mas di e tres palabranan menshoná. Para dilanti e renchinan olímpiko den e Vila Olímpiko tin un signifikashon hopi mas grandi ku kualkier di nos por imaginá pa un atleta. Esaki ta bai bèk na hopi aña di sodó durante training, lágrima despues di pèrdè i kisas un leshon ku a pone e soño den peliger. Mañan, 26 di yüli, ta nèt un aña pa ofisialmente duna inisio na e Weganan Olímpiko Paris 2024 i pa e okashon aki, awe na e siudat di Paris, a tuma lugar dos momento grandi. Nos kolega Andrew Vrolijk ta splika nos. I awe 25 di yüli ta un dia spesial pa organisadornan di Paris 2024. Esta e Weganan Olímpiko 2024 ku ta tuma lugar na Paris, Fransia. Awe, na 367 dia a desvelá e antorcha olímpiko ku lo ta sentro di atenshon na e apertura dje weganan 26 di yüli 2024. Presidente di e komishon organisador Tony Estanguet a duna di konosé ku siguiendo e mesun lógika ku Weganan Olímpiko i Paralímpiko ta kompartí mesun emblema i maskota, na Paris 2024 lo tin un solo diseño pa e antorcha. Tamaño di e antorcha ta 70 sèntimeter di largura, e ta pisa 1.5 kilo i ta trahá di metal resiklá. Un total di 2.000 antorcha lo ser produsí. I na mes momento awe tambe na Paris a tuma lugar e desvelo di e countdown ofisial, kaminda lo ta indikando kuanto dia falta pa duna inisio na Weganan Olímpiko kaminda 10,500 atleta di 206 Komité Olímpiko Nashonal lo ta partisipando den 32 diferente deporte. Pa Telenoticia, ami ta Andrew Vrolijk. I ora nos bolbe televidente, United Farmers ta pensa ku a habri frontera ku Venezuela pa trese fruta i berdura mas barata, pero ken ta kontrolando e kalidat? I tambe no a yega na un solushon ainda pa agrikultornan lokal pa loke ta trata e tarifa di awa i koriente. Nos ta bek aki un ratu. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Ta algo prome cu shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e miho version di mi mes. Riba mi caminda pa e top tin reto cu mas bien ta inspira mi pa bay mas leu. Mi ta traha duro awe pa despues mi por goza di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, respèt pa esnan mayor, pero sigur tambe respèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. DRH ta introduci Land Aruba Academy, un plataforma digital di cursonan gratis, unda ambtenaar y otronan trahando den gobierno tin acceso na recursonan pa sigui crece. DRH, e curason di progreso humano. Den un entrevista recientemente cu Gregory van Afat di United Farmers Aruba, el a elabora riba diferente punto manera e situacion actual cu e sector di agricultura cu ainda no ta mira mucho accion desde cu a firma e ultimo MOU. Ademas, señor Van Afat a elabora tambe riba e topico di frontera cu Venezuela. Nos ta trahando como organisacion ta purba riba nos mes anto ta contact Elmar, Utilities, dip pasobra nos ta ripara cu si nos sigui pusha riba e parti di minister e ta trancando y nos ta lat nos a nos a pasa den covid nos a ripara cu nos ta lat caba y si nos sigui den e rumbo cu nos ta bayendo e seccion aki e sector primario ta bay wordo prehudica y awor aki nan cu e habrimento di Venezuela nos a ripara atrobe. Mi ta kere den noticia semper cu ke wordo publica y bisa ki nos kier calidad nos kier cantidad y awor aki nan mes nos a segun mi tabata na mei tabata tin un segun mi tabata algo den Renaissance cu tur e isla a bin hunto y bo ta wak cu Kòrsou tin un plan van aanpak kaba cu nan ta proteha e produceurnan di nan isla y si bo no tin esey con con nos ta bay survive pasobra na fin di dia akinan si nan ke bin cu nan ke bin cu gap nan ke bin cu yen requisito pero bo ta habri frontera y ken ta controla Bo nos ta midiendo cu dos diferente midi y mi ta haya ta unfair. Dus si nos ke haci corecto, pa nos ta ok, pero bo a midi y si no ta si no ta yega na e e calidad cu nos ta desea, no laga nan drenta. Y proteha nos tambe. Nos nos ta hinca hopi esfuerzo, hopi placa den e sector aki y berdad gobierno tambe ta papia di ban haci un promising sector, pero Te ainda e placa mes nos no a wak. No, siguramente nos ta wak un efecto negativo pa nos, pasobra wak nos sa cu nos producto ta miho calidad sigur, pero nos prijs pa haci business na Aruba ta caro. Dus nos no por bay ofrece e prijsnan barata cu nan ta ofrece, pero si nos ta consistent. E otro tópiko ku señor Gregory Fong Afat a elaborá ta riba e tarifa halto ku agrikultornan na Aruba ta pagando, komo tambe riba e situashon di tereno pa personanan ku kier planta. Elmar, E tarifa ku nos ta pagando komo agrikultor ta e tarifa mas halto ku Elmar tin. Bo ta haña esei ta un sosten pa pa sigui produsí? Bo nos mester wak tur kos nos usa awendia ta usa koriente, dus nos mester ta sinsero. Web a duna di nan parti, nan a baha e tarifa di awa, awor nos ta bezig ku Elmar. Pero nos sa tambe ku e no ta fásil. Pero e nan ta unda mi ta haña ku Ministernan, gobierno tin un rol pa hunga y e rol mester ta si bo ta compromete bo mes cu esaki ta importante, no solamente papia, ban actua awo. Actualmente si nos tuma esunnan cu ta comercial bezig den e parti di agricultura nos ta mas o menos cinco pa seis. Dus nos ta papiando di hopi business, ok, pero si Nos ta consumi basta coriente. Awor, e pregunta cu bo a puntra ami ta, dicon e ta dificil pa Elmar? Esey ami no por contesta. Pero bo sa acerca nan si? Si, nos a sinta cu nan na mesa, nos a papia cu Utilities, nos a papia cu Minister Geoffrey Wever, nos a papia cu Minister Croes, tur hende. Pero tur ta bisa si, nos ta bezig cu ne. Pero nos ta lat, ruman. Si e bezigheid ta seis luna, un aña. Nos no tin e tempo ei. Pero si nos ta bisa ku nos ke protehá e kalidat. E ora nos ta un tiki leu fe otro. Ariba e tema ei nos a sinta ku e direktor e tempo ei, meneer Jaime Cruz, pa wak kiko nos por hasi, kon nos por yega na otro. Despues di e reunion einan nos di United Farmers a sinta ku minister president pa splik'el tin un par di kos ku a wòrdu bisa den e reunion ei ku nos no ta akuerdo kunel i El a bisa nos duidelijk wak e ta bai trat'el pero e mester ta su tempo. Pero manera mi ta kai bisa no, tempo no ta nos banda. Y e problemanan cu nos tin awor aki nan, si no si bo a cobra un hende na binti binti y te dia djawe no ni a haya un carta pa bisa bo sa kico bo a paga pa un servicio bo no a hañ'e, nos ta leu fe otro. Nos mester ta realistici si Ku ta tin hopi hende ku apliká pa pa tereno i si bo bai wak awe nan no ten mas òf nan nan a dimotivá. Dus kiko nos nos solushon tabata ta ban wak e e grandinan ku ta den produkshon kiko ta e temanan ku ta no ta korekto. So tin hopi kos, nos a haña huurgrond pero riba huurgrond nan no nan no a palabrá pa e bira algu komersial. Dus nos tin ku bai kambia e kontrakt, nos tin bai wak e puntonan ku ROP, ROPV. Pero cu ken nos ta papia? Nos ta manda emails, berdad, pero nos no ta hayando contesta. Dus e ora poco poco nos ta purba mustra cu wak nos kier. Pero awo e commitment mester ta di gobierno. E ora nos bolbe e comision cu ta trahando riba e problematica di UTV, ATV y con pa mehora e situacion den futuro. Tambe Miss Youth Elegancia surpasa tur expectativa cu un tremendo show, beyesa, arte y talento. Nos ta bay con djis. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei ku bo. Nos ta zòrg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Theo Kok di Departamento di Transporte Públiko ta elaborá riba e problemátika ku tin riba UTV, ATV. Tin un komishon ku ta trahando riba diferente aspekto i kon pa mehorá e situashon, Spesialmente pa loke ta trata e kambiamentu di plachi di number i keuring. UTV ATV tin un komishon apart ta trahando riba esaki. Dus tin un komishon ku ya kaba ta basa koe nan basta tempu riba esaki pa i e desishon final ta ku esaki nos ke terugdring ku nan, hasi e kantidat ménos, pone un kèp di un ekis kantidat i tambe asina gradualmente bah'é i mi ta kere yeg'é te Kisas te zero of te un manera ku nan ta hopi mas responsabel riba kaminda. Presei mi ta kere e komishon di UTV, ATV por bai mas dieper wc. Esei ta señor Malon Cruz ta presidente di djele di DOE. Pero mi por bisa si ku nos ta hopi leu ku nele kaba, ta un par di detayes falta pa mi ta kere por e final draft wòrdu entrega na Konseho di Minister pa nan por tuma un desishon riba esaki. Sí, nos hasi bedrijfscontrole tur kada pasa tanto tempo riba e e companianan kinanan. Nos ta papia hopi ku nan, nos tin ful un lista, nos sa presis ken tin tur e UTV-nan aki. Mi ta papiando di MV riba MV òf V. Pasobra bo ta haya hopi di nan riba A tambe, pero esei ta e parti ku e task force, bijvoorbeeld, lo mester bai pak op riba djel, pa kan. Pero e lokual ta esunnan ku tin aktualmente, nos ta den hopi estrecho kombersashon ku nan, nos tambe tin diferente Nan ta pone nos na altura anto ku diferente mankementen kisas ku nan ta haya nan mes ku nele ku aktualmente tin un problema aparentemente di di handbrakes ku kon nan ta interpreté kon DTI ta interpretele anto pakiko nan no por kumpli ku nele pero atrobe ami na final di dia mi mester por sa ku e outo ki ta gekeurd. Dus lokual ta pasa in between nan nan tin ku regla esei ku DTI òf wak si ta bai versoepel e normennan òf versterk e normennan pero esei anos komo DTP no ta esun ku ta bai disidí riba dje. Ami na final di dia un keuringskaart mi mester den mi man ku el a pasa e kaminda legalmente pa el a hayele. Dus esei ta e e pointnan aktualmente di UTV ATV. Nos no ta dunando ningun vergunning adishonal pa UTV ATV. Esnan por por ehèmpel ku tin un vergunning vakante ku no tin un outo registrá riba dje aktualmente, bovoorbeeld nan a haya sinkuenta outo pero kisas dies no ainda nan no a registrá algo riba djele, e algo ei no por bai bira un UTV. E tin ku ta un verhuurwagen, e mester ta un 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 sedan, un busje, un un whatever tipo di outo pero e tipo di outo ku nos ta konosí komo UTV esei e no lo por bira. Esei ya minister a traha un un decreto riba djele cu for di maart of ta april si mi no ta hera a drenta na vigor cu no por registra. Dus esei pa cu esei tambe DTP a tuma un tarea extra riba su mes cu ta haci un pre-register prome cu nan bay registra un auto na belastingkantoor, na SIAD of DIMP como keme, pero a nos haci un pre-register. Dus sin e pre-register, sin e carta eynanan Nan no ta, bon, no ta suppose ku sia ta registrá e e vehíkulo riba djel. Dus einan nos ta kontrolá si e persona kinan pakiko el a risibí e permiso, kiko e tabata tin riba djele, pasobra si si ta asina ku ainda por remplasá un UTV. Dus si bo ta tin un UTV aña 2008 registrá ku bo ta ta bezig verhuur òf bo ta bezig asina tur kunele, bo a kambi'ele pa un aña 2023, esei por. Pero si bo tata tin manera un Hyundai Accent registrá riba e number ei, awoki bo no por pone un UTV na su lugá riba djele. Y den fin di siman na Hyatt Place Aruba a tuma lugar e evento di Miss Youth Elegancia 2023. Aki candidatanan lo a competi den e Best Press and Hairdo Competition. Presidente di Miss Youth Aruba, Robin Croes ta labora mas riba evento aki. Lately I've been staring at the dark Turn my inner demons into art Struggle with the pain inside my heart Wish I didn't care about what they say What you want to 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 say Awe nochi tabata anochi di elegancia, press y best hairdo. E tabata un anochi sumamente exitoso. Danki na D-Shop, danki na Gijola cu a regel e pañanan pa e muchanan y e press tambe bay super bon. Y best hairdo pabien na cada un estilista cu a zorg pa e hairdo di e candidatanan. Si, nos tabata ta tin popular, esun cu a bende mas ticket, nos tabata tin best hairdo, nos tabata tin top tres Miss Press y top tres Miss Elegancia tambe. Nos proximo evento ta dia 12 di augustus den Renaissance Convention Center, esey ta e anochi final. Ticket ta 50 florin, VIP ta 100 florin, ticketnan ta available cerca tur candidata y VIP ta available cerca comision. Mi ta invita pueblo di Aruba bin wak e show dia 12 di augustus. Nos ta bay hinca boso den un mundo di Arabian Nights. E ta bay ta un show fabuloso. Nos ta cuminsa train djaluna caba. Paso mane mañana nos ta sosega despues di awe. Djaluna tur cos ta start y pa dia 12 ta un show espectacular atrobe. Miss Elegancia 2023 a keda den persona di kandidata numero shete. anochi aki Miss Youth Pos Chiquito, Evangeline Matos, a sali como Best Hairdo y tambe como e ganador den elegancia. Y e Press Winner a bay pa Miss Youth San Nicolas, Kellen Venero. Pabien e ganadornan como tambe na tur e candidatonan cu a participa y na e organisadornan pa un tremendo show. Masha pabien. Y ora nos bolbe cuater trainer internacional lo duna guia na e muchanan cu ta participa na e Aruba Youth Soccer Camp riba e mihor strategianan con pa hunga mihor futbol. Y den nos segmento internacional, e estado di Arizona na Merca tin mas cu bintiseis dia consecutivo registrando temperaturanan di 45 grado Celsius. Mas detaye un djis. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin, tempu a bira moderno. Awendia, Onderlinge Hulp tin, por ehèmpel, un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina, bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. I den nos sekshon di deporte awe den oranan di mèrdia yega bèk for di Medellin, Colombia, e delegashon di Perla Gymnastics ku a representá Aruba na Colombia. President di Perla Gymnastic, Miguel Ortiz ta splika riba e evento grandi aki i e sin fin di medayanan ku e partisipantenan a logra konkistá. Nos a caba di presenta Aruba na un competencia hopi grandi, mas di nuebe shen atleta en total, ongeveer un 38 club den full Latino America a bin participa y una bes mas nos muchanan a resalta grandiosamente y mas orguyoso nos no por ta. Tur di nan a gana medaya den nan categoria, nos a gana level uno y level dos, prome lugar. Como team nos tin varios muchanan cu a sali prome lugar. Nos tin total binticuatro medaya di oro, bintiun medaya di zilver y diestres medaya di brons. Y e competencia aki ta un competencia cu nan ta ta premia solamente uno, dos y di tres lugar. Nos ta sumamente contento cu locual cu ta muchanan cu ta bezig cu nos den nos club y nos tin un impacto den den nan bida, no? Dus den nan sociale omgeving, den nan desaroyo y esey ta conta pa cualkier otro tipo di deporte tambe, no? Dus nos semper ta encurasha e oudersnan cu ta bin cerca nos pa nan either Hasi gymnastics of hasi any other sport pasobra e ta hopi importante pa e muchanan. Pa mi lokual ku ta mas importante i mas ku mi ta super orguyoso ta ku nos tin e oudersnan i semper mi ta bay keda bisa esei pasobra sin e apoyo di di e oudersnan nos no por ta hasiendo esaki. Hopi biaha nos ta focus bera riba e club, nos ta focus bera riba e mucha. Pero sin e esfuerso di trece e mucha constantemente training, disciplina. Tei p'e mucha, esei pa nos ta mas importante. Un aplauso p'e mayornan. E aña aki nos nos tin tres competencia mas. Mañan un di nos atleta de Rhythmic Gymnastics ta biaha bai Venezuela representa Club Perla y Aruba, aunke e ta bai cay bao Venezuela, e ta bai representa nos den e Campeonato Nacional di Venezuela pa e cualifica pa bai e Campeonato Suramericano. Despues di esey nos tin Ariana Cruz de Rhythmic Gymnastics ta preparando pa Campeonato Suramericano de Gimnasia Ritmica Adulto na Colombia tambe na Barranquilla. Despues di esey nos tin un grup mas di Artistic Gymnastics cu ta bay un competencia segun mi ta na Colombia y despues di esey nos tin un grupo de Rhythmic Gymnastics cu ta preparando pa representa Aruba pa prome biaha den un categoria cu ta yama Conjunto o Group. Esey ta bira na Paraguay na final di november. Ami lo ta ta hopi importante pa remarca y informa cu nos coach cu ta haciendo pa un par di aña caba y cu nos un aña, un aña y medio caba un tremendo trabou. E ta un coach cu tin hopi hopi conocimento den e mundo di gymnastics. E ta un persona cu ya aki na Aruba nan conoce caba y nos ta super contento di tenele kinan cu nos den Perla Gymnastics. Y e muchanan ta locual cu ta mas importante den nos club y mi kier a djis geef aan cu e ta un persona cu ta train e muchanan hopi bon, pero e muchanan ta sinti contento, nan ta sinti, nan ta, nan ta enjoy nan mes ora nan ta cu nos y esey ta simplemente door di e karakter bunita cu Jarimar tini, cu e no tin favoritismo y e ta e ta stima tur mucha igual. So. E na kuminsamentu di siman a kuminsá e kompleho di Frans Figaroa e Aruba Youth Soccer Camp organisá pa SECA. Diferente entrenadornan di Hulanda ta aki pa asina yuda nos muchanan mehorá den e deporte di futbòl. Parlamentario Shailiny Tromp-Lee huntu ku entrenador i organisadornan a duna inisio na e camp aki. E idea di e camp kinan e aña aki, e hendenan un trainer di Running and Movement World di Amsterdam a acerca mi si nos por haci un camp na Aruba pa e muchanan. Y ya, el a bisa mi e ke traha cu un organisacion cu ta non-profit y ok, mi a bisa ok, ya, let's give it a try. Nos asina el a cuminsa. Nos a acerca Simon Tahamata, Sonny Silooy, Kelvin Blankendaal, zij ta jeugdtrainer di Ajax. Y di bia nan bisa, ey no, nos a yuda bo. Awe for di Frans Figaroa ta inicia e Soccer Camp, un camp special dirigi pa nos muchanan cu ta practica y ta stima e deporte di futbol. Mi tin cu bisa mi ta aplaudi E inisiativanan aki sigur ta brinda e muchanan e oportunidat di krese un tiki mas, di tin desaroyo den e deporte ku tantu nan ta stima. Mi a keda invitá pa realisá e apertura awe mainta. Mi ta deseá e organisashon kompleto tur klase di éksito. Sigur pa e muchanan ta ta di aplaudí e oportunidat ku ta keda kreá pa nan por train huntu ku entrenadornan di Ajax. Nòmbernan manera. Tamahata, Silooy, Blankendaal, Landburg ta nombernan por ta pa nan, mi ta kere bai nau, mayornan a prepara nan, hopi konosí. Sigur lo ta un honor pa nan por train i haya direkshon di adelanto den e deporte aki dor di entrenadornan di un organisashon asina renombrá i prestigioso manera Ajax. Ja, wat, wat wij dan hier doen, wij proberen, beginnen ook de eerste dag is altijd de basis uh, oefeningen doen. En dan kijken hoe het niveau is van de kinderen. En van daaruit, als het, uh, als het aan, aan het eind van, de, bijvoorbeeld vrijdag is de laatste dag, dan zouden ze het al een beetje toch uh, al vooruitgang kunnen boeken. En het is niet ook zo, ik weet dat het heel warm is, maar ik zal zo proberen straks uit te leggen als, je, dat ze, als we dat klaar zijn, s morgens vandaag, dat ze dan vanmiddag ook eventjes uh, met de bal bezig bent om die oefeningen te, uh, te trainen die wij dus vandaag, die we morgen krijgen. En dan kunnen we morgen weer verder. Maar het zijn allemaal basisdingen dat belangrijk is. Het programma voor vandaag is dat wij eerst willen kijken hoe de spelertjes ervoor staan. Wat ze wel en wat ze niet kunnen. En daarvan uit gaan wij kijken wat we kunnen doen met het programma van deze week. We beginnen vanaf vandaag, dus maandag tot en met vrijdag. Vrijdag is onze laatste dag en de focus is dat wij de spelers op een dusdanige manier de informatie willen brengen en ook technische vaardigheden willen brengen. Nou, ik heb dus even kijken, 72, 8 jaar bij Ajax gespeeld en dan ben ik teruggekomen in 96. Dus na mijn carrière ben ik teruggekomen om bij Ajax te werken als jeugdtrainer. Nou ja, ik heb 14 jaar bij Ajax gespeeld in het eerste elftal. Ik heb met de grootste trainers kunnen werken, met Rinus Michels, met Johan Cruijff en met Louis van Gaal. Heel veel prijzen kunnen winnen voor Ajax. Ik heb in totaal 19 prijzen kunnen winnen. In 14 jaar, dat is best wel veel. En waaronder ook de Champions League. En ook we zijn wereldkampioen geworden in 1995. En dat is het jaar dat Ajax heel erg succesvol was, waar ik in speelde. En ja, ik heb met grote namen kunnen spelen, zoals Van Basten, Rijkaard, Van het Schip, Vanenburg. Zelfs met Simon heb ik kunnen spelen in het Nederlands elftal, met Gullit en met Koeman. Ja, dus we hebben een generatie gehad ja, die eigenlijk de kroon op het werk heeft kunnen zetten. De Europese kampioenschap in 88. Ja, ik invita tur mayornan bin wak, algo importante pa muchanan. Y ja, spera den futuro sigur nos sigui, nos como SECA nos sigui yuda muchanan aki na Aruba. Y nos, ja, speciaal nos stress speciaal riba educacion. Den nos segmento internacional, avioneta cu ta yuda paga e candelanan forestal na Grecia a accidenta. Ademas, Merca y Mexico a firma un acuerdo di colaboracion riba varios area cu tin en comun. Tambe estado di Arizona na Merca tin 26 dia consecutivo cu temperaturanan cu a yega 45 grado Celsius. Y e pelicula di Disney mas nobo, cu ta The Haunted Mansion, ta e ultimo intento pa transforma un atraccion di un parke di diversion den un pelicula. Aldrich Werleman cu e detayenan. Autoridadnan a bati alarma na Grecia pa un avion cu a cay mientras tabata purbando pa paga un candela forestal na un isla yama Platanistos, Evia, cu ta den e parti central di Grecia. Segun un stacion di television, tabatin dos persona a bordo cu tabata usando e avion pa tira e awa riba e candelanan den mondi na momento cu a dal contra un mata pa despues cay den un cero y a pega na candela. Rescatistanan cu a yega na e sitio a nota cu e destruccion tabata grandi y a confirma cu e dos pilotonan a perde nan bida den e accidente. Despues di varios reunion entre Mexico y Merca a yega na un acuerdo di colaboracion entre ambos pais, caminda lo haci tur esfuerso pa combati e trafico ilicito di droga sintetico y arma, como tambe haci e proceso den frontera mas moderno pa loke ta trata inmigracion. Natalie Salas Guaitero di Voz di America cu e detayenan. Reforzando las conclusiones de reuniones anteriores, México y Estados Unidos este martes firmaron un nuevo acuerdo de cooperación que tiene tres áreas esenciales. Primero, combatir el tráfico ilícito de fentanilo y de precursores químicos para su fabricación, combatir el tráfico de armas y modernizar las fronteras para mejorar los procesos de inmigración. Este acuerdo fue firmado luego de una reunión que se sostuvo entre representantes de ambos gobiernos en México y además también siguiendo los lineamientos de la pasada cumbre de seguridad que fue celebrada aquí en Washington en abril pasado y en la cual la delegación mexicana se comprometió a reforzar la vigilancia de las puertas de entrada tanto por mar como por tierra, así como intensificar la presencia y supervisión del Ejército de México en las aduanas y también crear una unidad especial de la Fiscalía dedicada especialmente o específicamente a investigar el tráfico de drogas sintéticas. Además, esto ocurre en un momento crucial aquí en Estados Unidos, esto por dos razones. La primera es que la Casa Blanca se ha embarcado en una lucha interna para combatir la crisis de fentanilo que deja un saldo de 200 personas muertas según los CDC, y esto es diariamente. Y segundo, también cuando la administración del presidente Joe Biden ha demandado a las autoridades de Texas por la colocación de una barrera de boyas en el Río Grande, esto para evitar, según las autoridades de Texas, el paso de migrantes. En el acuerdo entre México y Estados Unidos también se reafirmó el compromiso que algunas el cual se llegó durante la pasada Cumbre de las Américas para ampliar las opciones legales de inmigración, también ampliar el trabajo de colaboración en los países de Centroamérica, reforzar las consecuencias por el paso ilegal de migrantes y además también implementar proyectos de infraestructura en comunidades fronterizas para poder modernizarlas. Desde Washington les informó Natalie Salas Guaitero de La Voz de América para Telearuba. E ola di calor extremo ta azotando partinan di Merca pa varios dia caba y no ta mustrando cu lo disminui. E estado di Arizona ta casi kibra e record nacional cu bintiseis dia consecutivo cu temperaturanan cu a yega 45 grado Celsius. Nos colega di CBS, Jared Hill, ta mustra pakico expertonan ta preocupa cu e dianan di calor intenso por bira un norma nobo. Arizona's capital city hasn't dropped below 90 degrees in weeks. It's miserable. Phoenix is quickly racing to a new national record, the first U.S. city to average over 100 degrees for an entire month. The heat wave is forcing schools like this one in Tempe to figure out new ways to cope. We've required several cool zone spaces at every one of our campuses. Experts warn it's not just the air that's a concern, but surface temperatures can get dangerously hot. Doctors say quick contact can cause first degree burns at 118 degrees, blisters at 131. Skin tissue can even be destroyed instantly at 162 degrees. In Arizona, surface temperatures can reach 180. In South Carolina, the heat is hitting the food truck industry. Some canceling service because the temperature outside makes it unbearable inside, even with AC. Keep a thermometer there, and sometimes it's 119 degrees. The heat wave scorching the South is now spreading to the Midwest. Hot, dry weather in Minnesota is taking a toll on some crops. My cucumber not supposed to look like this. Scientists argue we're seeing heat that would not be possible without climate change. It's not really rocket science. If you're going to overheat the planet, you're going to get hotter temperatures. Extreme heat is blamed for at least five deaths at national parks so far this year. Jared Hill, CBS News. Ku Haunted Mansion yegando na cinemanan na Merka e siman aki, probablemente abo ta korda di e seis atrakshonnan di e parke di Disney ku a wòrdu transformá den pelíkula. Rick Damigella di CNN ta repasá e storia tras di e kas di spirito aki. And after midnight, the house comes alive. This place is haunted! Haunted Mansion is Walt Disney Pictures' latest effort to transform a theme park attraction into a movie. It's far from the first, which was actually made for television. Tower of Terror, based on Disney World's The Twilight Zone Tower of Terror ride, was the mouse's first foray into turning a physical attraction into a film. The fun fright flick debuted on ABC in October of 1997. It's unlike anything that we've seen so far. Mission to Mars blasted off in 2000, long after the Disneyland attraction shuttered. The mission wasn't a huge success, making just over $10 million more than its reported budget. Country Bears! 2002's The Country Bears was far from a jamboree. The film barely brought in $18 million at the worldwide box office against a production budget of $35 million. You best start believing in ghost stories, Miss Turner. You're in one. Disney's ride to movie fortunes turned around in 2003 with Pirates of the Caribbean The Curse of the Black Pearl. Captain Jack Sparrow and his crew christened a five film franchise which has plundered more than $4.5 billion at the global box office. This house has a bit of history to it. Released just over four months later, The Haunted Mansion failed to scare up the same success as Black Pearl, but did bring in double its reported $90 million budget. 2015's Tomorrowland made $209 million worldwide, but with a reported 190 million budget, the futuristic film was not considered a hit. Ladies and gentlemen, the moment you've all been waiting for. The backside of water. The most recent attempt before the Haunted Mansion reboot was based on one of Disneyland's oldest attractions. Jungle Cruise sailed into theaters in July of 2021, with Disney expected to float a sequel in the future. In Hollywood, I'm Rick Damigella. Aldrich Warleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y te un otro biaha.